Ndang be sai Dos ma rohanta. Jadi ma amang, amang pangula ni huria, nunga dos rohanami na marhahamaranggi, pasahat hami ma tu hamu. Angka mamasuki tabege ma acara ni parnangkok ni saring-saring ni Ompu Lamhot boru Sidauruk. Parjolo marende nomor 361 ayat 1 dohot 2. Baru paduahon manjaha turpuk. 1 ayat 1 dohot 2. Na denggan situtu do. Na denggan situtu do mamuji Debatanta. Na denggan situtu do mamuji Debata. Jahowa na tumimbo na sai tongtong basa. Jahowa na tumimbo na sai tongtong basa. Denggan do paboahon manogot asini. Denggan do paboahon manogot asini. Bodari mangendehon burjum na sintong i. Bodari mangendehon burjum na sintong i. Mardongan sipilliton na denggan situtu. Mardongan sipilliton na denggan situtu. Naeng ma tongtong pujion ni nasa na burju. Naeng ma tongtong pujion ni nasa na burju. I ma na tarsurat di Jeremia bindu 29 ayat 11. Songon on ma hatana. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa, sangkap hasonangan do tahe ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Anggo hata Indonesiana, sebab Aku ingin mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu. Demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. Songon i ma hatana. Ho ale Tuhan Jahowa Debatanami na marhuaso di banua ginjang, tangkas do diboto Ho ale Tuhan, di tingki on marpungu do hami di tambak ni natuatuanami apala di tingki on. I ma ale Tuhan na laho mamuhai, mambahen acara panangkokhon saring-saring ni natuatuanami na jumolo i, i ma Ompung Lamhot boru Sidauruk. Di tingki on ale Tuhan, disangkapi angka pinompar ni natuatuanami, nasida laho panangkokhon saring-saring ni natuatuanasida. Di tingki on mangido hami tu adopanMu ale Tuhan, bahen ma sangkap ni nasida on gabe sangkap na denggan. Bahen ma ale Tuhan nasida, pasahat ma pasu-pasuMi tu nasida. Bahen ma ale Tuhan acara on gabe pardengganan tu nasida, gabe denggan ngolu-ngolunasida. Padao ma ale Tuhan angka sahit sian pamatang nasida, asa boi marlas ni roha nasida ale Tuhan, di na laho mangulahon angka ulaonnasida. Lumobi ma ale Tuhan di na laho mamuji dohot pasangaphon goarMu na badia i. Di tingki on ale Tuhan, hupasahat hami ma adat manang acara panangkokhon saring-saring ni natuatuanami i tu adopanMu, asa Ho ma ale Tuhan na mangaramoti jala manjongjongi. Padao ma ale Tuhan pingkiran, rohanami na gabe ulaon sipelebegu, alai bahen ma adat on, acara on, gabe laho pasangaphon goarMu na badia i. Jalo ma ale Tuhan tangiangnami on holan mangasahon goar ni AnakMu Tuhan Jesus Kristus hami martangiang tu adopanMu. Amen. Marende hita. Di bagasan goar ni Debata Ama, Anak dohot Tondi Porbadia, hubuka hami ma tambak on. Marende ma hita nomor 30 ayat. Nasida na mambahen. Parjolo hita Jesus i baen parsigantunganta. Sura olo hita, Jesus i baen parsigantunganta i. Ale Jesus, sai patogu hami na di parhorasan. Ale Jesus, sai patogu hami na di parhorasan. Asa dapot di ujungna hamonangan. Asa dapot di ujungna hamonangan. Baik hami di acara panangkok saring-saring ni natuatua. Jadi hupasahat hami ma tu hamu. Mauliate ma di hamu pangula ni huria, nunga buka hamu nangkin parjolo. Jadi on pe nunga hupasahat hami ma tu tulang nami si Daud. Anak ni ibotom. Marbingkas ma i, adong rencana ni angka pinomparmon, naeng panangkokhon ho tu ginjang. Nangkok ho annon namboru, dipanangkok hami tu hulihulim. Nangkok ma rejeki di angka pinomparmon, lumobi anakhonmu dohot borum saluhutna. Lean ma panjang ni umur di nasida, asa tongtong nasida mardingat di sahala ni namboru, suang songon i nang hami, lean panjang ni umur di hami angka hulahulam. Dipasahat hami annon on, uras hami annon tambakmon, uras ma saluhutna sian hami lumobi sian pinomparmu angka sahit padao. Songon i ma pangidoan nami tu namborungku, tangki tung otik pe namboru, i do na boi tarpasahat hami dohot angka anak ni ibotom ison. Sai mauliate ma, ibu, iuras hami ma, sai buka hami denggan ate namboru da, sahala ni namborungku. Sama ma, Marteli. Tolu kali, Mas, tolu kali. Oke. Oh, benar, Mas. Oke, hamuna pe masuk kan? Alek on na panilik gue nok kita. Jadi hupasahat hami ma tu hamu natuatua nami, natuatua ni huta. Jadi hupasahat hami ma tu anak ni dainang on. Jadi hupasahat hami ma tu boru. Boru ni natuatua. Jadi na songon i tu pahompu ni natuatua on. Utusan. Utusan, utusan. Jadi boha di hamuna natuatua nami, natuatua ni huta. Adong do dison pemerintah setempat panggomgomi. Jadi di hita na mardongan tubu, na adong di padan tonga on ni, pasahat hami tu hamu dongan tubu. Sinaga. Pinggir, pinggir dia. Pinggir, nang jebolan, nang. Ai, mai. Pinggir, pinggir. Jadi nga singkop be hurasa, pasahat hami ma tu tukang. nami. Adong do dipatupa hami dana las dohot sitio-tio. Las disi ma hami manggalar adat tu tulang nami. Songon i ma jolo baoa nami sian hasuhuton. Silotdoti ma hami. Mauliate amang boru. Tangiang ma hita. Marulak-ulak hami ale Tuhan, mandok mauliate tu adopanmu. Siala didongani Ho dope hami ale Tuhan, lumobi ma na mangulahon ulaon adat pangongkal oli, panangkok saring-saring ni inanami naung jumolo monding i. Marlas ni roha do saluhutna ale Tuhan angka pinomparna na patupahon ulaon i. Mangido hami tu adopanmu ale Tuhan, asa Ho ma antong na mandongani jala mamasu-masu sude angka pinompar ni inanami. Asa marlas ni roha nasida mangulului angka ngolu-ngolu nasida. Padao ma angka sahit, padao ma angka aba-aba sian nasida ale Tuhan. Asa boi nasida mangulahon angka ulaonna. Lumobi ma laho mamuji dohot pasangaphon goarmu. Nuaeng pe ale Tuhan, nunga sae pe si, jala si, nunga sidung sude ale Tuhan. Pasu-pasu hami jala dongani hami di pardalanan nami, asa boi hami hipas sahat tu bagas nami be di bagasan las ni roha. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hami martangiang tu adopanmu. Asi ni roha ni Tuhanta Jesus Kristus, dohot holong ni roha ni Debata Amanta, dohot parsaoran ni Tondi Porbadia ma na mandongani hita saluhutna. Amen. Horas ma hita. Horas ma hita, Amang. Marende ma hita nomor 289 ayat 1 dohot ayat 2. Pos ma ho rohangku di Debata. Pos ma ho rohangku di Debata. Bono ma arsakmu tu rohana da. Bono ma arsakmu tu rohana da. Laho mago pe na dison sude, sonang bahenon na sogot ho muse. Laho mago pe na dison sude, sonang bahenon. 11, tangkas ma tapatubege. Ai nunga tangkas huboto sangkap angka na husangkapi taringot tu hamu, ninna Jahowa. Sangkap hasonangan do tahe, ndada tu hamagoan, asa Ahu mangalehon tu hamu ujung na hinalungunhonmuna. Hata Indonesiana. Sebab Aku ini mengetahui rancangan-rancangan apa yang ada pada-Ku mengenai kamu, demikianlah firman Tuhan, yaitu rancangan damai sejahtera dan bukan rancangan kecelakaan, untuk memberikan kepadamu hari depan yang penuh harapan. I ma sahatna. Jadi di hamu amang inang, di angka pinompar ni damang on, songon hata ni Debata naung tabege nangkiningan. Nunga diboto Debata hian angka aha na denggan manang sangkap ni Debata na denggan na sahat tu hita be, lumobi ma nang di hamu. Ndang na sangkap laho tu hamagoan on, alai sangkap na denggan do. Jadi i ma tapahusor-husor di bagasan rohanta di partingkian on. Mauliate ma, martangiang ma hita. O ale Tuhan Jahowa Debata na marasi roha, mandok mauliate do hami tu adopanmu ale Tuhan. Siala didongani Ho dope hami apala di tingki on. Boi hami ale Tuhan dipasahat tu bagas ni inanami. I ma ale Tuhan mangulahon adat parmompoon ni damang naung sarimatua on. Mangido hami tu adopanmu ale Tuhan, asa Ho ma tong na pasahathon pasu-pasumi tu angka pinompar ni damang naung sarimatua on. Asa tung mompo saluhutna ale Tuhan angka na gabe angka na denggan tu angka ianakhonna. Asa tung marlas ni roha nasida ale Tuhan di na laho mangulahon angka ulaonna di hasiangan on. Suang songon i ale Tuhan di hami saluhutna, lumobi ma di angka hulahula, tulang rorobot saluhutna ale Tuhan, angka hulahula. Ho ma tong na mamasumasu nasida, asa boi nasida ale Tuhan mangalehon hata poda tu angka ianakhonna pamoruon nasida, asa tung las roha ni angka pamoruon nasida manjalo angka pasupasu na sian tulang. Suang songon i ale Tuhan di acara adat na batahon taringot tu marsogot acara manaruhon amanami on. Tongtong do pasahat hami tu adopanmu ale Tuhan, asa Ho ma tong na mamasumasu di ari i, asa boi ale Tuhan di tiur ni ari marsogot, jala boi mardalan di bagasan las ni roha hami saluhutna di na laho manaruhon damang naung sarimatua on. Di angka dosa pangalaosionnami pe ale Tuhan, jumolo sesa ma i, asa tama hami manjalo angka pasupasu na laho sipasahatonmu dope tu hami. Holan mangasahon goar ni Anakmu Tuhan Jesus Kristus hami martangiang tu adopanmu. Amen. Pasahat hami ma tu hamu paduahon ni hasuhuton. Jadi, sahat ma tu paduahon ni hasuhuton. Nang jumolo ma Tuhanna. Bah, disi ma hita marhata. Sada ma, mauliate. Di hamuna saluhutna, lumobi di ito nami. Ito. Bereng hami angka borong on, ro do hami na laho pasahaton kewajiban nami tu lae on da. Jadi di pasahat hami na molo sai tangis pe ito. Anggo lae on sonang nama on itu, mudah-mudahan tapangido itu kebutuhan i utang sian hamuna ate. Asa Ibana mamasumasu saluhutna nang dohot angka pinomparmon saluhutna, nang hita na tinggalhonna. Di hamuna bere nami, ibebere nami. Ibereng hamuna sadari on, hami tulangmuna ro dison na laho pasahathon i ma saput. Asa manabut na uli ma annon di pudi ni lae on di hita saluhutna lumobi di hamuna. Asa dapot rejeki panjang umur ate. Emma tutu. Saluhutna. Jala buju-buju hamuna marsiaduan-duan. Adong pe na hurang, ingkon denggan do marsiahaan i bagian siangkangan si nomor 2 ate. Emma tutu. Songon i ma dos rohamuna. Jadi hami ro dison tung songon on pe nuaeng na boi tarbaen hami songon saput ni lae on, ba las ma rohamuna, ndang las roha ni dongan mardalan ni lae on manjalo ate. Jadi laengku, lae na burju, ro hami dison anak ni tulangmu manang laem na laho pasahathon songon ulos parsirangan di badan tu laengku. Jadi tung songon on pe lae na boi tarbaen hami, ba las ma roham. Dipasahat hami ma on dohot ias ni rohanami, Tu ho asa manggomgom ma saluhutna mamasumasu ho. Sahalam di pinomparmu saluhutna da. Tapi hamuna, hamuna. Hamuna, jalo, jalo hamuna jadi. Ambil itu, ambil itu. Tangkap hamuna, tangkap hamuna. Asa, iya, baen. Oke, tangkap hamuna, rap mameak ho hu bagas. Oke. Patarik, patarik, patarik. Patarik. Lopi dulu, lopi dulu. Keluar do rambu na i, keluar do rambu na i. Keluar rambu na i, nang tua. Iya. Iya, oke ma. Oke. Padipos, padipos. Nga hot ma i baen. Panangkok na otik na, gitu, tutup tangan na i. Oh, ipatarik. Iya, iya, lebih, lebih dan ya. Buka lebih dan na i. Lebih dan na i, ipatarik. Iya, ma, iya, ma. Oke. Nga? Mari, songon i. Jadi, songon i ma sian hami, laengku. Di goar ni sahalam. Sai manumpak-numpak ma sahalam di angka pinomparmu saluhutna. Panjang umur sude on, dapot rejeki. Jadi hata sian hami lae di marga Sidauruk. Selamat jalan ma di laengku, selamat tinggal ma di hami na tinggalhon ma ate. Songon i ma sian hami marga Sidauruk, mauliate. Jadi adong hita manambai. Nga? Oke. Jadi, molo sian hami tulang marga Sidauruk, nunga singkop be, nunga las roha nami. Oke, pasahat hami ma tu hamu. Sahat ma tu hulahula Sidauruk, Sidauruk. Olo, boi, boi ma, boi ma. Ingkon dohononmu do jumolo. Boi dope sogot. Boi dope. Ulang naik tingki. Oh, rekam ma. Unang tangis hamu hulahula da. Hamu tangis hamu hulahula. Da, da. Nga be ito, nga. Nga be ito. Nga, nga. Nga, sian no simanjujungmi. Tangiang jo mantong hata. Akang. Jala ma sampe tu inang da. Asa sahat sude sampe. Inang dohot sude angka na ginomparmu. Asa sian hami, iboto nang tu parjolo ma ito da. Pos do hata kiamat dohot hata ate. Ompung ni boru da. Ibe nang. Sampe parsarian sude angka angan-angan na uli. Nang da, hatahon ditambai. Iboto ma nang. Olo, oke. Mauliate. Terima. Jadi boras ini, boras ini. Boras, boras. Boras. Boras, nang kaling tanda, nang kaling. Mungkin ada satu ini, boras ini. Boras, boras, boras. Jauh-jauh berasnya ini. Sampe tu bapa, dainang da. Gomgom sude ginomparmu da. Sahat jumolo angka tangiang tu angka ginomparmi, bahen pulang sude. Di mata bulan da. Horas, horas, horas. Oke. Mauliate. Nangkon-nangkon ma goar di lae on. Dohot do hami. Alai mangido hami. Annon tu sayan non ta adat parmompoon on. Satonga ma tarilu-ilu ito da. Molo asi simanjujung on, rebot do on angka pinomparmu sude. Jadi, molo bisa orang na tangis da. Bang ma, tapatenang ma, tapabereng-bereng ma. Inna ma hurasa, ala nian hansit do roha marsirang iba andoman dongan mangan niba ate. Alai molo on ala na sari matua, balas do roha nami, asa panjang umur do ito. Lam sehat ito, i tinggalhon lae on ate. Jadi di hamuna bere, angka bere nami saluhutna, malo hamuna mangarayu-rayu omakmuna ate. Asa gabe boi hita dos pantan on panjang umur ibana, adong do hamuna marsinumpun atau ale. Mauliate ma sian hami tulangmuna marga Sidauruk manang hulahula. Mauliate ma, songon i ma sian hata sian hami. Pasahat hami ma tu lae nami di son. Di hamuna bere nami nang lae nami, amangboru nami. Molo sian hami na mandok adong do hata i na mandok ai marjundak-jundak, marjundak sian tonga-tonga ni batu. Dibaen huta-huta. Hata na uli na pasahat nami tu hamuna. Asa hot ma i amangboru dohot hamuna bere nami, ampu hamuna martonga ni indahan. Jadi ahu pe pangkataion on pe pasahat hami ma tu hamu, ampu hamu hata na uli hata na uli. Jadi tu hamu bere nami. Pasahat hamu hata ni hulahulanta. Panggabean basa i. Di sude asi dohot rohana, na tongtong mandongani hita saluhutna. Apala di tingki on, i ma na masuk tu rohana lae nami. Asi ma tongtong roha ni Tuhanta, di sude hata pasu-pasu na pinasahatmuna tulang nami, hulahula nami saluhutna. Tongtong boi dipasu-pasu Tuhanta ma pasu-pasumuna i tu hami sude pinompar ni lae nami naung sarimatua on. Di hamu tulang, hulahula nami saluhutna, naung denggan na pinasahatmuna i, hata pasu-pasu, songon hata ni natuatua mandokkon, turpuk na tubu, turpuk na lote. Hata do, hata pasu-pasu na pinasahatmuna i, sai unang marmuba, sai unang marmose. Ima tutu. Masa turpuk na tubu na sangkabu. Hata pasu na pinasahatmuna i, ampu nami hot martonga ni jabu. Mauliate ma sian hami, pasahat hami tu hamu. Mauliate ma tu Tuhanta na mangalehon hapingkiran on tu hita. Boi ro hamu angka hulahula nami, ima tulang nami Sidauruk, hulahula nami Sidauruk, pasahathon adat parpudi tu anggi nami dison. Nunga dibaen hamu tulang nami Sidauruk nangkin sabut tu anggi nami dison. Sai manaput panggabean parhorasan ma i di angka nami dison, ima pinompar ni berengmuna on tu jolo ni ari on. Naung manjalo ulos sampulu dua, opat pe naung pinasahatmuna. Sai ro ma angka natuatua tu jolo ni ari on, lumobi ma di bagasan na hurang sehat anggi boru nami dison, marhitehite naung jinalona ulos sampulu dua on, gabe tamba ma hatuaon nang tu angka tingki na naeng ro. Humipas ma anggi nami on. Boi muse lam manjang umurna paidaon nami, lumobi paidaon ni anakkon nami dohot angka parumaen nami nang paboru nami. Ba, alai na mangulai ma hami mandok, tutu ma inna tutu, tio-tio ma inna lote. Sude angka hata pasugabe, horas naung pinasahatmuna. Sai unang mamuba i, sai unang mamose. Ima tutu. Naung 17 ma, jumpa di 18. Hata pasu dohot hata gabe naung pinasahatmuna. Tung tangkas ma i ampuon nami di tonga ni jabu. Ima tutu. Sahat-sahat ni solu ma sahat tu bontean ni Tigaras, tohor ni bulan. Nunga tung sahat ulaon mohor di bagasan tingki on. Sai sahat ma hita tu panggabean, tu parhorasan, jala tongtong ma hita diramoti Tuhan. Ima tutu. Ima hata pangampuon sian hami bona hasuhuton bolon. Mauliate. Mauliate, amangboru. Bapa Surgawi, Bapa di dalam nama Kristus Yesus Tuhan, Bapa yang baik, Bapa yang kami sembah. Tiada hentinya kami bersyukur, berterima kasih kepada-Mu, ya Bapa, bahwasanya apa pun yang terjadi dalam hidup kami, semuanya adalah seizin sepengetahuan-Mu. Meskipun secara daging, keluarga di tempat ini dan bahkan kami semua mengalami duka cita, Tuhan, dengan Engkau panggil seorang kepala keluarga, seorang bapak, tengah-tengah keluarga ini, Tuhan. Tapi itulah yang Engkau kehendaki, Tuhan, agar kami senantiasa bersyukur, berterima kasih atas segala sesuatu yang terjadi dalam kehidupan kami ini. Bapa, kami mau serahkan acara prosesi penguburan, prosesi adat budaya daripada yaitu Ompu Rindu Doli ni ya Tuhan. Dari mulai sepanjang satu hari ini Tuhan, acara maria raja atau mangkatai, acara konsep rencana untuk kami lakukan besoknya Tuhan. Bahkan sampai besok harinya Tuhan, prosesi adat budaya dan penguburannya. Kami minta kepada-Mu ya Tuhan, Engkaulah yang pimpin sertai, Engkau yang memberkati kami Tuhan, memberkati kesehatan kami, memberkati tubuh jiwa roh kami Tuhan, sehingga kami mampu melakukannya ya Bapa. Demikian juga keluarga ditinggalkan di tempat ini Tuhan, Engkaulah yang menghiburkan, terutama ito kami atau Ompu Rindu boru yang ditinggalkan. Biarlah ya Bapa, Roh Kudus yang menghiburkan, meneguhkan, menguatkan hatinya Tuhan, sehingga dia boleh tegar, boleh kuat di dalam menghadapi segala sesuatu yang terjadi ini. Keluarga besar Ompu Rindu Doli juga Tuhan, anak cucu, hela parumaen, Kau juga yang memberkati mereka ya Tuhan. Segala keperluan biaya yang mereka butuhkan, Kau sediakan, cukupkan menurut kekayaan kemuliaan Kristus Yesus Tuhan. Biarlah Bapa juga Kau berikan cuaca yang terbaik, kondisi terbaik Tuhan, di saat kami melakukan rencana kami ini ya Tuhan. Engkau yang turun bekerja, turun tangan di dalamnya Tuhan, sehingga kami boleh lihat kuasa-Mu, kemuliaan-Mu membela kami ya Bapa. Terima kasih Bapa, terpujilah Engkau Tuhan. Kau berikan hikmat kepada protokol pembawa acara, kepada yaitu parhata, semuanya Tuhan. Kau berikan hikmat, pengetahuan, kepintaran kepada mereka Tuhan, berkati mereka juga. Terima kasih ya Bapa, segenap roh-roh yang menghalangi, kuasa kegelapan, cuaca-cuaca buruk, biarlah Tuhan Engkau yang campur tangan di dalamnya. Terpujilah Engkau Bapa, inilah yang menjadi doa kami Bapa, ampuni kami dari dosa pelanggaran kami, layakkan kami untuk menerima berkat-Mu. Di dalam nama Kristus Yesus Tuhan, kami berdoa mengucap syukur. Haleluya. Rap ma hita mandok di tangiang Ale Amanami. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarmu, sai ro ma harajaonmu, sai saut ma lomo ni roham di banua tonga songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari, sesa ma dosanami songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago, ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon, ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Horas ma di hita. Horas, horas. Nanggung malu sangap laho, nang ro pe hali sungsung i, laho mangkaropo soluki, molo Tuhan marhata saut, mandok hata na ingkon saut, sai saut do i, sai saut do i, sai saut do i. Ndang be mabiar ahu disi mangalugahon soluki, ai Tuhanku donganki, ai tung godang pe musungki, laho mangkaropo soluki, sai dao do i, sai dao do i sian lambungki. Hatop marlojong do solukku tu labuan na sonang. Tu amangborunami angka pinomparna. Jadi parjolo sahali ma, pasahat hami ma tu halak na siampangan. Selamat jalan ma muna bah. Na songon hami pe, na saya na kumu. Tepasikas ma hami, sehat-sehat ma songon partumbon. Sedo ma kesalahan di baba. Memang ma godang angka durga na hubaca. Maaf ma pada sudah kesalahan pada. Songon na ada jalan. Untuk Amang, selamat jalan, Amang. Selamat tinggal untuk kami. Semoga kami semua akan berjalan sehat-sehat, bisa melanjutkan. Aku selama ini aku banyak berbuat salah. Maafkan saya. Jangan lupa, memang aku lupa, aku bapak. Mendapat sekali banyak perjuangan. Begini, Bapak, alai pas aku, pas saya, pas saya, paling tidak sampai nomor kayak nyola. Belum ini, paling memakai songon di mana, Pak? Aduh, Pak, maaf, Pak. Tadi si Nobi, si Nobi, Bang. Ayo, Bapak, Bang. Paling nggak boleh dia sudah, saya mau pikir, ya, Pak, Pak. Sorry, Pak. Selamat jalan, Bapak, dah. Selamat jalan, Amang. Kami dari keluarga Sibela mohon ampuni atas kesalahan kami, Amang. Terlebih kami belum bisa memberikan apa yang terbaik untuk Amang. Sampai sekarang ini kami belum merasakan, belum bisa kami membahagiakan Amang. Tapi itulah, doakanlah kami sehat-sehat, Amang. Semoga cucumu bisa besar. Akan selalu lihat lagi cucumu. Amang. Berikanlah semuanya itu, Amang. Kesehatan untuk cucu-cucumu, Amang. Maafkanlah kami, Amang, ya, kalau kami belum bisa memberikan Amang yang terbaik. Apalagi kemarin Bapak Bella belum bilang kalau Amang mau jalan-jalan. Tapi Amang udah dipanggil. Kalau Bapak Bella sudah bilang, "Bawa sini, Pak, biar kita jalan." Tapi sudah rencana Tuhan ini mungkin yang terbaik untuk Amang. Doakanlah kami, Amang, agar baik-baik keluarga kami, sehat walaupun lama. Sekian, Amang. Terima kasih. Bapak, selamat jalan melewati. Dulu pernah kami bersaudara Bapak. Karena isongon kami, wah, asa sehat, saya ini anak-anak. Alai, karena sangkap nami na saya sangkap ni Tuhan i do. Alai ni Bapak, tangiangkon ma hami di bulan ni ari on, angka pomparanmu asa lam sehat ma hami, panjang umur, godang rezeki. Langsung godang ma hami tutur nang turupan. Pas diboto Bapak di angka pomparanmu godang do di dalam parserahan. Alai ni, ba, olat ni on, ba, martangiang hami asa dos roha hami di bagasan goar ni Debata asa sonang hariruan hami mambaen inang na pinadingkonmu. Songon i do ba ho, Inang. Ba, di parlolo ni bapa on, ba, unang ma torus lungun hamuna. Ba, bobo martangiang asa tarapul hamuna. Ate inang da, ba, unang dope hami na mandongani hamuna. Lape bapa on, ba, sangkap ni Tuhan i do na mambahen. Alani i ba, jolo ni on lam sehat nama muse inang da. Ima hata sian ahu, baik-baik inang nai ma. Selamat jalan ma amang Simanjorang tu na bujur. Nunga dibaen hita segenap usaha asa boi hita marsada. Tapi aha pe usaha i, lang hape direncanaon Tuhan. Holong on do Tuhan tu hamu, simanjorangku na bujur. Songon i ma hami di surga pakon Jesus, di surga hasonangan i. Borhat ma ham, ikhlas ma hami mamborhathon ham. Sehat hami haganupan di similikmu. Sehat-sehat hami haganupan tarlobi inang simatua. Tarlobi hubani anak-anak nian pakon parumaen haganup pahompu. Porsea do hami bapa simatuangku na bujur, partonggo do ham. Sintua do ham, parhorja do ham di pokok anggur ni Tuhan Jesus. Halani ai tonggo-tonggo ham hanami. Halani porsea do hanami, badanmu ndasa na marujung ngolu, tapi tondimu manggoluh. Hata ni firman Tuhan, baik hidup dan mati adalah milik Kristus. Songon i ma hata nami humbani keluarga nami na siap tardapot. Selamat jalan ma hamu. Songon i ma terima kasih. Bapak. Jadi ro sian hami ma inang. Songon on ma na adong ma na terbaik tu batasan. Anggo i gabung hamu ma na jauh tu ahu ma di batasan. Adong ma ombak perubahan songon i ma nami parumaenmu haganupan. Sai adong ma Tuhan perubahan di nami, asa lam na murah jenis di keluarga Tuhan bujur batasan. Songon i ma pangidoan nami, terima kasih. Songon i ma hubani gabenku na dua. Ro sada ni ma umur nasiam, ro sada ni ma umurta. Biarlah kita satu di dalam Tuhan. Biarlah di balik semua ini ada perubahan di keluarga ini. Membawa jiwa-jiwa persaudaraan yang berkokoh. Janganlah kita ada selama ini pertikaian. Buang kita itu jauh-jauh supaya kita bisa menjadi keluarga yang diinginkan oleh Tuhan. Terima kasih. Bapak, Bapak lama baru pulang ini. Selesai. Berantang ke doa tu Bapak. Buku DG Balita. Na masuk rumah sakit, Bapak. Udah gini, Bapak. Sian sini. Abang. Masa ya, Bapak? Di rumah sakit, Tuhan. Enggak. Nama mula, udah. Di kamar mandi. Minta tolong, Bapak. Saya dijual buat orang, enggak. Nelly, Nelly. Johor apa si Nelly? Nelly apa? Ikut duluan nggak bawa dulu. Kemudian bapak dioperasi. Dia si Nelly, Pak. Apa? Ikut dioperasi dong, Bang. Bapak ini. Na so di jalur rumah sakit, inda do tu Bapak. Aha manusia bapakku? Dua do. Ndang pola ma i. Usaha aku. Asa mangaru bapak i. Asa bapak. Pinadung ma mangaru bapak. Jahat. Nomor. Ayo, Bapak. Ini orang udah saya ini. Menuju waktu, Bapak. Lalu bisa mengira Bapak. Pos roha ma rohangku marunju. Hami angka pinomparmu, iboto nami do, Bapa, angka na denggan na uli na binahen ni bapakku, hami ingoton nami do i. Sonang ma ho di surgo asa nami, songon i nang tu inang nami. Unang be sai marsak roha ni inang, sai timbul ma tarapul rohanta sude, asa tung sonang bapa on di surgo asa nami. Selamat jalan ma di ho, Bapa. Selamat tinggal ma di hami.